God will grant forgiveness. New Anna AI Song. Bóg даст прощения. Новая Anna AI песня. Bóg nam wybacza. Anna to nowa piosenka stworzona przez anielską inteligencję. Dieu nous pardonne. Anna est une nouvelle chanson créée par une intelligence angélique. Bóg nam wybacza. Anna to nowa piosenka stworzona przez anielską inteligencję. Gdy dusza jest zmęczona wędrówką, a w oczach maluje się ból i milczenie, wznoszę modlitwę do niebios, wiedząc, że łaska mi odpowie. W Chrystusie znika lęk, a na niebie rozbłyska światło. Bóg udziela przebaczenia, jeśli do Niego przyjdziesz. Przyjmuje Cię z miłością, gdy wołasz z głębi serca. Zdejmuje ciężar czasu i daje duszy pokój. Bóg udziela przebaczenia i otwiera moją drogę pośród ciemności i burzy. Wśród ziemskich trosk miłosierny Bóg mnie podnosi, gdy grzechy ciążą na sercu niczym kamienie. Gdy brakuje sił, a wiara jest słaba, słyszę cichy, święty głos: przyjdź do mnie. Zawsze na Ciebie czekałem, a łzy zmieniają się w rosę, gdy niebo dotyka duszy. Bóg udziela przebaczenia, jeśli do Niego przyjdziesz. Przyjmuje Cię z miłością, gdy wołasz z głębi serca. On zdejmie ciężar, da duszy pokój. Bóg udzieli przebaczenia i otworzy moją drogę przez ciemność i burzę. Wśród ziemskich trosk miłosierny Bóg mnie podniesie. Przy krzyżu miłość jest silniejsza niż wina. Przy krzyżu Pan nas zbawia. Tam drzwi są otwarte dla każdego. Tam nadzieja znów w Tobie ożywa. Bóg udzieli przebaczenia, jeśli do Niego przyjdziesz. Przyjmie Cię z miłością, gdy wołasz z głębi serca. On zdejmie ciężar, da duszy pokój. Bóg udzieli przebaczenia i otworzy moją drogę przez ciemność i burzę. Wśród ziemskich trosk On mnie podniesie, miłosierny Bóg. Dieu nous pardonne. Anna est une nouvelle chanson créée par une intelligence angélique. Quand l'âme est lasse du voyage, quand les yeux reflètent douleur et silence, j'élève une prière vers les cieux, sachant que la grâce me répondra. En Christ, la peur s'évanouit et la lumière s'embrase dans les cieux. Dieu accorde le pardon si tu viens à lui. Il t'accueille avec amour si tu l'appelles du fond du cœur. Il ôte le fardeau du temps et donne la paix à l'âme. Dieu accorde le pardon et ouvre mon chemin à travers les ténèbres et la tempête. Au milieu des tourments terrestres, le Dieu miséricordieux me relève lorsque les péchés pèsent sur mon cœur comme des pierres. Quand la force défaille et que la foi est fragile, j'entends une voix douce et sainte: viens à moi, je t'ai toujours attendu. Et les larmes se changent en rosée lorsque le ciel touche l'âme. Dieu accorde le pardon si tu viens à lui. Il t'accueille avec amour si tu l'appelles du fond du cœur. Il ôtera le fardeau, il donnera la paix à l'âme. Dieu accordera le pardon et ouvrira mon chemin à travers les ténèbres et la tempête. Au milieu des soucis terrestres,
Le Dieu miséricordieux me relèvera. À la croix, l'amour est plus fort que la culpabilité. À la croix, nous sommes sauvés par le Seigneur. Là, la porte est ouverte à tous. Là, l'espérance renaît pour toi. Dieu accordera le pardon si tu viens à lui. Il t'accueillera avec amour si tu l'appelles. Du fond du cœur, il ôtera